Ndwara abandi umwe mu bagiye kurangiza ihiganwa ryari hano tukaba twashoboye no gutahukana ikibanza cya mbere nk'uko mwabibonye icyo twita siporo mekanike isiganwa ry'imiduga ni imwe mu mahiganwa agoye cyane isaba uburyo bwinshi n'umwiteguro udasanzwe ko jya mu buryo bunini hama ikindi rimwe mu mahiganwa agoye kuko amategeko niyo akora cyane gusumba nk'ibyo novuga ibindi byose umva rero twashoboye kuvyifatamo neza turagerageza kugumana umwanya wacu n'Imana iraheza kiragenda neza ntitwavuga ko tuzoshobora kuritwara muga tuzogerageza kuko muri kano kanya turabona ko vyifashe neza ihiganwa rikurikirana ni ryo mu kumunani muga turiko twitegurira no kuja guhiganwa igikombe cya Afurika kizobera muri Tanzania byose two turagerageza kubyifatamo neza twibaza ko igihugu kizoronka umwanya mwiza ivyerekeye iri higanwa ryari nko mwayibonye ni higanwa ririmo kategori zitandukanye ku miduga nko ku mugabane wa Afurika biragoye kuko abo duhiganwa bari ku rundi rugenzo rw'imiduga ivyuma bakoresha mugabo ku rugenzo rwabo twaba turi kumwe mu bwoko bw'imiduga twaba dukoresha aho turavyizeye ko dushobora gufata umwanya mwiza intambamyi ahanini duhura no mu rukino n'urukino rusa n'uruko ruragaruka gusubira kwimenyereza cyane hano mu gihugu cyacu rwari bagiwe kubera ibihe bihitiye by'intambara twarimo hama ikibazo duhura nk'uko nabikubwiye n'urukino rusaba uburyo bunini hama tukaba turashobora kuronka amashirahamwe canke abantu badufata mu mugongo ikindi naco twosaba bijejwe nuko ngo tworohereza kuko nko mu kugura ivyuma naho bituzimba no mu kuvyinjiza ni ibintu bitugora usanga tubidodona nk'ibindi vyuma bisanzwe kuko biragora ko bitandukanya ko ari ivyuma bije gukora modoka y'ihiganwa cyangwa imodoka isanzwe umva rero ibintu bya mbere bitugora mu byerekeye uburyo cyane nayo kwitanga no mwete turabifise n'ikimenyamenya ni ko mu miduga myinshi tuyiganirwamo ni imiduga ikorerwa hano iwacu tukayitereza no mu Burundi igashobora ikagenda kandi no gukina hanze igashobora kuronka ikintu to mu rugasi gafata umwanya mwiza yego umutwe umutima ubwenge turabifise n'inguvu muga turakeneye abantu dufata